Selamu aleykum. Şima senîn, şima baş? Înşallah zewte şima rê wa stanik vana, şima ki bizan bî, şima ko baş bî. Vanî zemanê verê de, welatê Zazayan de yew mêrdimo zaf zengîn beno. Zaf baş o, zaf adîl o, heq, huqûq zaf baş o. Mileta jê zî pêro tira razî ya. Ey rojê ay mêrdim zî seydî vêşêr ti îş nêkeno. Her roj şono seyd. Ey rojê veynda eşîra xo dano, mêrdimanê xo dano, vano bêrê ma şonî seyd. Ey serê sibay wardenî şonî seyd, ay mêrdim zî yew teyrê jê esto, Doxan o, teyrê jê zaf baş o, pey seyd keno ver û kam de seydî do ay seydî tewşeno. Ay teyr zî ay mêrdimî zaf belana zî muhafiza keno, aqilî yew teyr o. Ey serê sibay wardenî veynda mêrdimanê xo danî şonî seyd, koyan, royana, deyştana gêrenî, dûrî kuenî. Dûrî kuenî, ey erzaqê jîn qedêno, nonê jîn qedêno, awka jîn qedêna. Na vano kî ay mêrdimo zengîn xizmetçîyanê xo ra vano kî, vano ez zaf teyşan bîya, vano mi rê cay yew aw veynî, mi rê aw berî. Ey xizmetçî jê gêrenî manê koy ra gêrenî, gêrenî erdan mand, gêrenî zinaran, berrekan mand gêrenî. A yew vano, aha vano mi awk ewta dî. To awk dî e. Ey veynda axayê xo danî vanî ma awk dî. Vanî şima awk dî e. Ey vano lez yew tas todê berê ez bora, ez teyş di perîşan a. Awk gênî todanî vanî awk esta, yalnız tayek ya vanî. Ana heway damlan yena vana çip, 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 çip. Ey vano bigî berê ez bora. Tas todanî gênî benî danî ay mêrdimî. Ey wexto danî, awk danî axayê xo, ay teyrê jê zî serê jê sera û teyr niga xo dano awk ro bila keno. Awk ro bila keno, ey sewne awk zî çin a, axa hêrs beno, hema kardî cêba xo ra veceno, fîneno milê teyrê xo dara keno. Dara keno, bendê poşman beno. La vano eno teyrê mi zaf baş bi, dostê mi bi, ehbabê mi bi, mi pey seydî kerdê, yew bela mela bamênê mi serî ser, verê hereket çî kerdê, vano mi fehm kerdê, vano ay bela ma ser di şînî. Vano mi qey ena wa ke, zaf poşman beno. Ey poşman beno, hîrî dest şîyo, poşman beno, beno. La vano eno teyr, vano aqilî yew teyr bi, vano en teyrî, vano qey pencê xo da awk ro, awk bila ke. Vano eno her hale yew gure tede esto. Veynda xizmetçîyanê xo dano, vano hele bêrê ewta. Vano bo şêrê cawk şima ena awk erda, vano dormarê jê bigêrê, vano hela çi esto çi çin o. Ena awk kure ra yena, enê teyrî veng ra niga xo nêda awk ra, awk bila nêke. Enî şonî gêrenî, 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 hewnênî cawk awk yena tira dûrî, eger yew gormar wêre ya, zaf yew gormara xişna, hewa îjda ya. Eger fekê ja ra, eger awk yena vana çip, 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 çip yena, wêra pêser bena. Eger jehrê mar o. Yenî vanê axayên, vanê înan êt, vanê teyrê to heqlî, vano aya awka ke amênê war, vano yew gor kobra îlanî, yanî gormar wêra bî, vano fekê jê ra, vano a nihay hamênê, dalpî hamênê ya, hamê wêra pêser bî, ma va qey awa ma toda ma go to rê erd. Ey axa vano tamam, vano mi zana eno gure di yew gure esto, vano hinî bişi. Ey hinî zaf dişmîş beno, vano eno ha teyr ne esto dinya de ez bera, vano dostê mi bi, vano mi biberdê seyd, mi vera da kam de seydî bidanî, vano tewiştênî. Ey hinêk dişmîş beno, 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 nêweş kono. Nêweş kono, berek beno, nihay jê nişno non boro, zeîf beno, nêweş o, her ro cil do. Ey misafirê jê zî zaf meymanê jê şonî yenî. Meymanê jê şonî yenî, ey ayo roc yew dewrêş yeno kê jê. Dewrêş yeno kê jê, ey hewnêno ku vano qey ti nêweş î? Vano wellahî ez nêweş a, mi cêko ku ay teyr ana kerdo, ez zaf dişmîşê jê bena, ez perîşan a. Dewrêş vano, bonî mi ra bonî vano. Vano, ti zaf yew însano baş î. Vano, însanê to to ra hes keno. Vano, eşîra to to ra hes kena. Vano, ez yew gure to ra vana, vano, ti ay bikî, înşallah ti ko, eger to reso ti ko weş bî. Vano, vac. Vano, bew tonika mi de enî hîrê hebî dendikî estî. Vano, enî dendikan, vano, ber bir dek erd. Vano, enî dendikî, vano, wexto ke hêşîn bî, enî dendikî vecîyay, vano, her yew dendik ser o yew dara sayêr yena. Vano, enî xişn bî ko vilikan bidî ko her yew serê jîn, her yew serê jîn şeş hebî sayan gênî. Vano, qayte bikî ay say wexto ke dersay, dendika jîn vano ti borî, vano ti seserra, seser dinya di manî, ti dösê sey. Yanî emrê to vêşî beno, ti ciwan benî, ti pîr zî nêbenî. Ey vano temam. Gêno dendikan dano bide, axa dendikan gêno beno goşeyo erdê xo de aw dekeno er û aw dano, dendikî hêşîn benî. Wesar yeno dendikî hêşîn benî, bere bere, ser bi ser xişn benî, xişn benî, ey enî yew ser vilikan danî. Her yew şeş hebî sayan gênî. Ses hebî sayan gênî, ey axa henî nêweş beno, birîna jê xidar bena, veynda gedanê xo dano, vano, bew lacê mi şima hîrê hebî. Vano, mi ra bonî, vano, şima enî sayêranî wayîrê bikê. Vano, bo sayêran vilikî kerdî, vano, enî sayêrî wexto ke bibî say, eger bidersî, şima dendikanê jîn borî, vano, şima yextiyar nêbenî, şima daîma ciwan î, emrê şima se bû beno dösê, dösê bû beno hîrsê. Ha, vano, ez zî eger heta în bidersî ez nêmira se, vano, zor dekê fekê mi, vano, ez zî wena. Vano, ra, o vano, zaten ez xo ra merda, vano, mi nêresenî. Ey vanî temam gêno, birayê vanî, vanî ay zima ma hîrê hebî, ma roj yew şîrî ver de newbet bikî. Vanî temam ma şêrî. Ey şonî ver de newbet gênî. Birawo pîl vano, ez şona ver newbet gêna. Vano şo. Birawo pîl şono ver de newbet gêno, cila xo rakeno, dekeno cila xo, ey şew bena, dî ki dinya tarî bî, hewr bî, yew qelato xişn vecîya, eger tira hewnîno bavo, eger yew dêw, eger hewt hebî serê jê. Ey newtano vengê xo biko, cil de çimanê xo gêno, xo kisan ke hewa kewndo. Dêw yeno a dara yew destê xo derg keno û gilo yew dara keno, şeş hebî sayanê xo gêno şono. O newtano vengê xo biko. Ey serê sibay birayê jê yenî. Birayê jê yenî vanê, keko vanê, nayê ma se bi, saya ma yew qede sayêre. Vano mi nêdî, vano qe ez hewna şiya, vano mi nêdî kamî be. Ey birawo orte vano kî, vano emşo ez yena, vano ti rind newbet nêtewşenî, vano ez yena. O cila xo beno wêra di rakeno, vindeno, o zî bi ortê şew dî ki hewr tarî bi, dinya tarî bî, yew çî vecîya, yew çîyo xişn, hewt hebî serê jê hame binê sayêran, şi sayêra gurot, ay gilo yona dera ke, ay şeş hebî say bînê berî, o zî newtano vengê xo biko. Dew ay say bînê zî berdî. Say bînê zî berdî, ey na maneno. Birawo wirdêk în serê siba yenî vanî, birayê ma, kanî enî sayê ma ana şî, yew dar tene mend, vanî ey wir darê bînê şî, vano pî ma andin bawê ma temê kerdî. Eno zî vano wila vano mi zî nêdî, vano ez qay xo ra şîya, vano ez nêzana, vano. Ey namê birayê wirdêk û Mîrze Mehmed o. Mîrze Mehmed vano kî, vano newba min a, vano ez şona. Ey newba Mîrze Mehmedî yena, tîrkebanê xo gêno, şimşêrê xo têj keno û gîşta xo zî gêno, ana şimşêr dano piro, sol dekeno, vano wa hewnê mi nêro. Wa daîma gîştan bidejo, wa hewnê mi nêro. Hele eno çîyo kî yeno inî sayan beno. Ey şono binê sayêr de vindeno, cila xo rakeno ser o vindeno, o zî dî ki şew bî, hewr tarî bi, yew qelat vecîya, eger hewt hebî serê jê ek dêw yeno. Ey Mîrze Mihemed nîşan keno, tîrkebanê xo ver dêwî dano. Ver dêwî dano, dano piro û dêw remeno. Ey dêw remeno, tîrkeban piro guneno. Tîrkeban piro guneno şono. Ey serê sibay birayê jê yenî vanî to se ke, vanî willa yew çî hame, dêw bi, hewt hebî serê jê bi, mi tîrkeban da piro. O birîndar bi şi. Enî ey vanî ma hela bewnî, dima hewnînî eger gûnî tira kewta şîyo, vanî birîndar o. Vanî ma sîlehê xo bigê dim şêrî. Ey sîlehanê xwu gênî, ê dim şonî ha ewta ha wêra, deyştan, zinaran, royan, koyana şonî. Eger şonî yew ca, yew şeero, yew bîro xişn esto, eger ay çîyo birîndar gûnya jê wêra rişîya, şîya war. Vanî ma gerek şêrî enî veynî, enî say ma şî wêra, enî say çî ma, ma gerek bigî. Ey şonî yew kendîlo zaf derg gênî. Kendîlî gênî anî, birawo pîl vano verê ez şona. Birayê pîlî gênî tira bestenî, vera danî war. Birawo pîl şono, şono nêmê bîrî, vano axli min ê, vano ez german ver di veşaya, vano bancê der. Vano şima mi nêancî der ez mirena. Ê gênî ancî der. Ey birawo orte vano nara ez şona. Kendîlî gênî birayê ortî ra bestenî, ê zî vera danî manê bîrî, şono, şono, şono ortê bîrî, o zî vano aman, aman, ez veşaya, vano niha bikê, vano mi bancê der. Ê zî ancenî der. Ê zî ancenî der, ey sira yena Mîrze Meheme. Vano wo kendîlî mi ra bestê. Vano mi vera dê war. Vano ez çand vaja ez veşaya, ez merda, şima mi vera dê. Vano ez çand vaja ez veşaya, ez merda, mi vera dê. Ez heta şona war. Ey kendîlî Mîrze Mehemedî ra bestenê, vera danê war. Mîrze Meheme vano la, vano ez veşaya, în verê tira vato, ê çiqak vajo ê vera danî. Vera danî, vera danî, o şono binê bîrî. O şono binê bîrî, kendîlî xo ra akeno, zerre di gêreno, loy loy. Eger yew şaristan o, en şaristano pîl o, yew sûk a. Eger heme çî tede esto, însanî tede gêrenî, ey yeno, eger fekê ay şaristanî, eger yew qulûba xişn esta, eger hîrê heb keynek tede yê. Hîrê heb keynek tede yê. Şono hetê jîn vano keynê şima çî, çi karê şima, and rindî, yew yew ra rindêrî. Enî vanî ma her yew vanî ma dinya di keyne yew qiralî bî vano. Ey la vano şima çî hamey ewta? Vano bo ay dêw esto he, vano ay dêwî ma hamey ma zor girotî erdî. Dêw kura? Vano bo hanîk wêra hewn do, vano eyro di ronc û birîndar û gûnî tira şona. Vano gûnî tira şona? Vano e. Ey vano se keno şima erdî ewta, şima se keno? Vano çiyekî nêkeno, vano hefte di yew ray di yeno ma boy keno, boy keno şono. Ey vano bo mi ra bo, vano sîlihê mi estî, vano ez şona dana piro ê kişena. Keynekî vanî bo ti nişnî ê bikişî? Vano o hewt hebî serê jê. Vano şayet eger ti şêrî ê bikişî, to da piro serê jê dera kerdî, şeş heban dera ku vind. Wexto ki ti hewtina dera kî, serê jê newe ra o beno dew. Feqet ti şeş heban dera kî, ti vindî. Heta nêm saet ay o mireno. Ti hem bike ki şeş heban vêşêr, vano ti nêdî piro ha, vano tamam. Ey eno şimşêrê xo têj keno, şono hewn do. Dano piro, dano piro, dano piro, şeş hebî seran perneno. Şeş hebî seran perneno, dêw vano piro di ay bînê zî biperne. Piro de vano meterse, piro di ay bînê zî biperne, vano ez bimra. Eno vano ne, ê ma vano şeş ê, vano hewtina çin a. Ey heta nêm sere gûnî tira şona û mireno. Gûnî tira şona û mireno. Ey Mîrze Meheme yeno hetê keynekan. Vano keynekînê, vano ma gerek şêrî dinya corê. Ewta dinya war da. Eno yewna gezegen o. Ey eno veynda biranê xo danê, vanê ay niha vera dê war. Kendîlî vera dê war. Kendîlî vera dano war, gêno a keyneka yew ra besteno, vano bonî mi ra bonî, ena keynek ê birayê min ê pîlî ya, bancê der. A keynek ancenî der şona yena roşnê dinya. Kendîlî yewna gilana vanê gilana verad. Gilan vera danê, vano bo ena keyneka orte ê birayê ma yê ortî ya, bancê der. A zî ancenî der. Ey keyneka yew tena manena, a keynek zaf ra namê ja zî Gulîzar a. Vano Gulîzar rav rind a. Gilan vano vera dê. Vera dano, Gulîzar vana ney Mîr Mihemed, Mîrzedîn Mihemed, vana qey? Vana ez nêşona, vana dige verê ti şêrî. Eno vano carê ay wa beno, vano verê ti şo, vano ney. Vano bo bira xayîn o birayê de. Vano bira cenîya birayê ma ra keno. Vano ez zaf rind a, vano bo ez şêra der, vano în mi veynî, vano în xayînê to kenî, to nêvejîn der. Vano ti verê mi şo, vano ez to dima yena. Çarnena nêçarnena Gulîzar nişna Mîrze Mehmedî, vana ney, vana ti gerek şêra. Ey tamam, Gulîzar vana ez şona, vana hon to rê în di hebî mûy, vana wexto ki în xayînê to ke, în ti binê bîrî di verday, vana ti enî wirdî mûyan bidi pêro, vana di hebî beranî vecênî. Vano wexto ke di hebî beranî vecîya, yew sîya û yew sipîn o. Vano ay beranî danî yewnan o, danî yewnan o, danî yewnan o, danî yewnan o. Vano bo ti hin bike ke tu xwu fînî beranê sipînî ser. Eger tu xwu fînî beranê sipînî ser, tu vecîno dinya derên. Eger tu xwu fînî beranê sîyayî ser, tu hewt tebeqî şonî binê erdî, tu şonî yewna gezegen. Hinî ti nişnî vecî. Bo în hinêk xwu danî yewnan o, danî yewnan o, danî yewnan o, manê gûnî di wirdî pîya zî sûr benî. Ti hem bike bo beranê sipînî xwu çi meke, xwu fînî ê ser. Ey vano tamam. Ey vecenî, Gulîzar vecenî der, biray keynek ra ewnenî, keynek haway aşm veşena, enî vanî hela bonî ya, vano keyneka rind xwu rî girota, enî pîsî ma rê eşawitî. Vanî ma qebul nêkenî enî. Hewsa kendîlî vera danî war, kendîlî vera danî war, Mîr Meheme xwu ra besteno, yeno nêmê nihay enî gênî qerfnenî û gurm keno war. O gurm keno war, enî keynekan gênî şonî manê eşîra xwu xeber dekena, vanî gedê axay şî, binê mersa hetê welatê dêwana, binê erdî ra hîrê hebî keynekî erdî, vanî ma veyve danî piro ronanî. Vanî wirdî keynekê pîlî bira pîl gêno, keyneka wirdêk zî bira orte gêno, Mîr Meheme zî wêra dêwan het kişyawo. Enî başle kenî veyvê xwu danî piro, Mîrze Meheme zî gêreno. Yew şehîr o gêreno, yewî nêsasneno, vano hela hela, vano bown, bownî, vano raşta, vano di hebî mûy dayî mi, vano ez ay mûyan pêsawa. Yeno cayê wêra mûyanê xwu senîk pêsawan dî ki di hebî beramê ho gêçî vecîyayê. Enî beranan da yewnan o. Yew sipîn, yew sîya o. Da yewnan o, da yewnan o. Eno daîma xwu çarneno ki xwu fîno beranê sipînî ser. Xwu be dano bende, beranê sipînî di keno çimê xwu, enî dan yewnan o, dan yewnan o, dan yewnan o, manê gûnî di vinî benî. Eno enê xwu fîneno beranê sipînî ser, şono beranê sîyayî ser o keno. Beranê sîyayî ser o senî keno şono hewt tebeqî binê erdî, şono yewna gezegene, yew dinya tarî. Ey şono wêra, wêra peya beno, gêreno manê, ya Rebî vano, eno çi bi mi serî ser de ame? Eno şehîr, eno şaristan, eno sûk, ez ne yewî sasnena, ez ne ziwanê jîn zana, ez ko xwu rê se ka. Gêreno wêra, gêreno, gêreno, ey şew bena, şono dano yew bero, şono zere, eger yew pîr zere da. Ziwanê xwu vano, pîrê vano, ti meymanan nêhewênena? Pîr vana çiman ser, meymanê Allay çiman ser bê. Ey şono zere derî, pîr non dana bide, îkram kena, çîmî dana bide, o gêno weno. Ey awk wazeno, wexto ke awk wazeno, pîr şona tay awka pîs wêra de esta, awkê pîr de çin a. Ay awka pîs dano bide, o weno, o vano qey pîrê, vano awka şima çin a, ina awka pîs to day mi? Vana lacê mi, vana qusurê mi monî mi efok, vana. Vana ina şehîrê ma de awk çin a. Hîç awk çin a? Vano awk esta, yew înê ma esto zaf xişn o, besê şaristanê ma o, vano yew hîjdawo pîl şîyo xwu fîneno ver, vano nêverdano awk bûro, awk gêrî şona, vano ma yew zî newten şêrî. Vano la şima se kenî? Vano ancax aşm de yew ray ma yew keynek xemilnenî, ma benî danî bide, o heta a keynek boro û ma a nêm saete de çand awk girot xwu rê, ay awk ma pey yew aşm îdare kenî. Eno şima key keynek benî? Vanî siba ma yewna keynek benî. A keynek zî vano eyro keyna qiralê ma ya, ma ya xemilney, nimajî benî danî bide, ma pey aw bigî. Ey vano ez zî keynek rey şêra beno, vano qiralî ya şo vaj. Pîr şona qiralî ya vana, vano şono wa şêro, nêterseno wa şêro. O zî gêno şimşêrê xwu têj keno, tîrkebanê xwu gêno, keynek xwu fîneno pey keynek, şono vera a hîjdayî vindeno. Ey hîjda zerê xwu fekê înî ra veceno, ana der keno keynek, gilana tepa şono. Ra bînê edî veceno, gilana xwu fîno keynek, eno cor de şimşêrê jê têj o dano piro, polê xirtik dano piro, ha xirtik qerfêna. Xirtik qerfêna, gonî hîjdayî ra şona, gonî û awk têma benî, benî heway laserî şonî. Benî heway laserî şonî, xeber dekona şaristanî, van yew mêrdimo Mehmûdî gezegenê dinya ra hame û ewta da piro, hîjda kîşt, eke ra pey awka ma bena zaf. Awk bena zaf, xeber dekona, şehîr şehîr, dawulan, zurna dano piro, qral vano, eno mêrdim hela kam o, ê bigî berê hetê mi. Ey ê gênî Mîrze Mehmedî ben, Mîrze Mehmed benî hetê nay. Benî hetê qralî, qral vano, bew lajê mi, vano, ez qral a, vano, a keyna mi zaten ê to ya. Vano, artık ti çi wazenî, textê mi zî, vano, ê to yo. Eno vano, kesinlikle, vano, qralê mi. Vano, Allah emro derg bido to. Vano, ez çiyekî to ra nêwazena. Vano, ez wazena şêra gezegenê dinya, dinya roşn. Vano, ez wêre ra ameya. Vano, bew lajê mi, vano, aya îmkansız o, vano, ewta hewt tebeqî binê erdî yo, eno gezegen o, vano, mumkun nîyo ti şêrî. Eno vano, ez çêk to ra nêwazena. Ey eno padîşah dişmîş beno, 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 vano, yew sîyamîr, vano, teyr esto, vano. Vanê ay şono ra, wexto ciwan bi şono dinya yeno. Vano, eka pîr bîyo, vano, şono nêşono, ez nêzana. Vano, ey vano, kura wo? Vano, şo hetê jê. Vano, wexto o vajo se ez to rê yardim kena. Vanê kura wo? Vano, hezok vajo hanîko zinarê diz ra, wêra do. Zinarê diz ra wo. Wêra do, ortê zinarê ra. Eno şono, şono binê jê hewrîno, eger alînê jê wêra wo, leylekî tedeyî bin de betlîya xo derg keno, Mîrze Mihemed xo derg keno, ey dî ki yew maro zaf xişn hame şono leylekanê jê. Leylekanê jê weno. Ek çîvê çîva leylekan a, eno mar şono leylekan. Eno cor xo berek ro vera dano war, Mîr Meheme şono dereseno, şimşîrê xo dano piro, dano piro, mar kişeno, mar qurm keno war. Leylekan nêweno. Ey eno yeno Mîr Meheme gila yeno war, xo derg keno betlîya, ey sîyamir teyr ay pola yeno, dûrî ra yeno, xişn o, heway niha yeno, heway tehra yeno. Wexto ke yeno hewnêno ku Mîrze Meheme wardo, vano heywa, vano eno mêrdim dêmek ki her ser leyrekî mi yew çî weno eno yo. Enî xo bido Mîrze Mehemedî ro, leylekî van çîv, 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 çîv. Ey leylek û may ziwanê yewnana fehm kenî. Vanî dayê, vanê ay mêrdimî ma xelisnay, mar hame ma enî bor û ê da mar ro, mar kîşt, ma hanî kewta. Ey ena yena şona leylekanê xo veynena û xo vera dana yena Mîrze Mehemedî het. Mîrze Mehemedî ra vana vaj, vana bo mi ra bo. Vano ez 70, 80 serra ya, vana her ser ez leylekan vecena, vano eno mar yeno leylekanê mi weno. Vano ez, vano to da êro kîşt û leylekê mi xelisnay, vano semedê ay way, vano vaj ti çi wazenî ez dana to. Mîrze Meheme vano ez çiyekî nêwazena, vano ez wazena ti mi berê gezegenê dinya hewt qatî asmeno derên. Eno vano ay îmkansiz o. Vano willa, vano eger ti ay danî mi, vano ez kena. Vano ti ay nêdî mi, vano eslan, vano ez to ra çî nêwazena. Vano ay, vano e, vano bo Mîrze Meheme. O ziman vano ez hinî yextiyar zî bîya, vano şo. Vano madem ki to ez xelisnaya, vano mi hêdî nişnenê leylekan bera, emsal sera son sera mi bî, vano mi leylekî erd û leylekê mi xelisnay, ocaxê mi kor nêbi vano. Vano şo hewt hebî dumê berana, hewt tenûrî no û hewt kinî aw bigî be, dema ku şîr, înşallah ma ku deresî. Ey eno padîş vazeno, yeno padîşah ra vano, padîşah, vano ha, vano teyrî soz dawo mi, vano mi ra vato hewt dimê berana, hewt kinê aw û hewt tenûrî no mi rê bîg be ez to bena. Wey vano çiman ser. Ema padîşah emir keno, hewt hebî berana birneno, dimê jîn dano bide, hewt aw zî bîya zaf, hewt kinê aw ke, hewt tenûrî no cenî pewcenî, gênî anî hetê teyrî. Teyr ayna gêno perrê xo ser nano, teyr sîyamûr teyrî zaf xişn o. Heway tera o ser nano û Mîr Mihemed zî wenîşeno, vano bo mi ra bo. Vano ez her tebeqa de şîya, va, mi va qe ti yew dimê beranî, ti yew, niha yew tenûrê no, yew kinê aw ti dekenî fekê mi. Ez her qat şîya mi va qe ti dekenî fer. Vano tamam. Wenîşeno eno heway tera wardeno, vera xo dano gezegenê dinya hewt qatî der. Ey eno yeno yew qita vêreno vano qe Mîr Mihemed Dimê beran yo, yew tenûra nonî û yew kinê aw dekeno fekê jê weno. Her qat de yeno vano qi û dekeno fek. Her qat, hewt qatî yeno. Ey hewt qatî wexto qedêno gilan vano qi, ey hînî Mîrze Mihemed çî çino deko fekê jê, gêno niga xo ra tay goşt birneno dekeno fekê jê. Ey eno Sîyamur Teyrî wexto ay dekeno fekê xo, hewnêno eno goştê mêrdiman o. Aqilî yo teyr o. Eno nêweno, dekeno binê ziwanê xo wêra di vernano, ey Mîrze Mihemedî ano dinya de ronano. Ano dinya de ronano, Mîrze Mihemed wexto xatir wazeno şono, ey topal o, topalkî şono, eno vano vind vind, vano hele bê ewta, vano to mi rê hewl keda. Vano ay pancê xo banc, pancê xo anceno, gêno hî keno, vano bismîllahî, ay goştî dano niga jê ro, tewşeno. Niga Mîrze Mihemedî weş bena, vano de hadê şo Allah gurê to raşt bero, vano ez şona hetê leyrekanê xo, înşallah ez de resena. Ey Mîrze Mihemed yeno perseno, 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 yeno welatê xo, yeno welatê xo, ege yew şiwane wêra wo. Şiwanî ra vano ti se kenî, ti kam de dewrê, ez ewk vajo ez filan ca ra. Ey vano ti wêra çi esto, çi çin o? Vano willa wêra de, vano gedê axay ma şî binê erdî ra, vano welatê dêwan a, vano hîrê hebî keynekê erdî, vano wêra Mîrze Mihemed, vano şîyo rehmet, vano wirdî birayan zî hîrê hebî keynekê erdî, vano wirdî keynekê pîlî day birayê pîlî, vano keyneka wirdêk zî, vano Gulîşan a, vano a zî daya birayê ortî, vano veyve o, vano veyvê jûn, eno di heftê û veyvê jûn, vano feqet Gulîşan, vano yew niha qedeha jarî dekerda destê xo, vana şa kam bêrê hetê mi ra ez wena ez xo kişena. O vano ana binê çadir da, o vano wila veyve dewam keno. Vano çadir kurê ez ewk tarîf keno, vano filan ca da. Ey Mîrze Mihemed yeno tebera yewaş, yewaş, yewaş şono binê çadir. Şono senîk binê çadir, Gulîşan ey veynena, wîja yeno jehrî gêna dana ero, în wêra şon dest û rî yewna, ey Mîrze Mihemed vano ez hameya, vano a xayînek îmkera, vano ez hameya. Ey cenîya xo gêno xebera ci cen, dîrek ma şono hetê pî xo, ey pî zî say day bide werd û pî ciwan bîyo. Yeno vano bawo, vano ha, vano ha ez nêmerda. Hal hewalê biranê mi ana kerdo, biranê mi ana kerdo mi û ez nêmerda, ez dinya da, xebera to bibo ez în kişena. Van lacê min qitê xo helal kero. Danî piro wirdî biranê xo kişenî û o newe ra veyve keno, heme hîrê keyna xo rê mare keno û oyo pî xo ay sahan zî wenî ciwan zî benî dewam keno. Ewta de estanika ma qedêna, ez vana kî, ez namê mi Bekir Şimşek o, ez dewa Amînî ra ya, Beytarê, Pîranî yo, Gêl o ma heta eno dereng zî dewa ma Pîranî ser o, eke ez vana qay vista Gêlî ser. Her ez wêra ra ya, ez gêrena bi zazakî, ay pî ma vato, bawkalê ma vato, ecdadê ma vato, merselanê ma yê verên, estanikanê ma yê verên, ez nusena, ez gêna şima rê vana. Înşallah şima memnun benî. Şima zî avono bibî se daha kêfê mi yeno. Ez vana bo mi goşdarenî. Wexto şima mi nêgoşdarî, ez zî nêvana. Ez gêrena ayak ê zazanaya ma çikî qedîm helqî, ma verêna ewta dî. Ha, ez merselanê ma nusena ana. Înan bikê zî heta ena yew mersela ana meydan nusena, belkî ez 50, 60 hebî sayfa yazî nusena, ez fînena dirnena, ez ana meydan. Yanî çî rehet çin o. Ez sem semedê ziwanê zazayan, kulturê zazayan, gelenek gîdenekê ya, irf û edetanê ma ez nusena. Ez her hangî ewta çîyê wî ra nêwazena, ez nêwazena. Eger şima zî avon bê, ez zî vana temam. O de şima nêbenî gila Allah şima ra razî bo. Ez ewta vana xatir bê şima, weş bê, manê weşêd bê, wayîrî ziwanê xo rê bikê. Hadê xatir bê şima.